No elo. Dzisiaj w końcu przyszedł czas na poskładanie wektora. Już tak od 2 miesięcy sobie stoi niedziałający. Wektor dostanie parę nowych części, na przykład kierownica i nowe tarcze. Ale zanim zacznę to montować, to zostawcie lajka, subskrybera i lecimy. Zostało mi tylko jeszcze zaprogramować sterownik. Praktycznie można jechać. To, co od razu można powiedzieć, to to, że silnik jest totalnie bezgłośny, a nie jak poprzednio z tym sterownikiem blokowym było po prostu bzyczenie cały czas. Też moc jest większa, około 1 kW. Bo poprzednio ten sterownik niby był 100 amperowy, ale na wyświetlaczu pokazywało 6 kW maksymalnie. A teraz z tego Kelly'ego to ja sobie mogę ustawiać jak chcę. No i ciągnie na koło jak pojebany po prostu. Naprawdę, mocy to on ma teraz wystarczająco. Znaczy watowica pewnie mnie dotknie i z tego przeprogramuję jeszcze. Ale jak na razie to ja jestem zachwycony tym efektem.
To jest strasznie duża różnica. Wcześniej on nie mógł po prostu złapać żadnego momentu przy małej prędkości. O kurwa, a jak teraz widzicie, no jest grubo po prostu. Wali na gumę. Też nie jestem przyzwyczajony, bo przez ostatnie 3 miesiące jeździłem rowerem. Jeszcze hebel mi się trochę miesza. No ale po prostu jestem zadziwiony, jak to działa. Jakiś czas temu jeździłem przy okazji wizyty w Berry Bike'u. Jeździłem Russellem jakimś customem, też koło 100 amperów. Tylko on tam miał koło mniejsze, no i trochę jednak bardziej na tą gumę podnosił. Ale ja z tego efektu jestem bardzo ucieszony. Dobra.